byw mewn castell pedwar, gyda Gwalia a Medrod. Ysgrifennwyd a darlunwyd gan Sarah L. Dolan, cyfieithwyd gan Claire Healy. Pa fwyd yw'r bwyd i chi? Roedd Gwalia, y llygoden ganol oesoedd, yn byw mewn castell, yn llawn bwyd oedd dros ben, a bwyd nad oedd dros ben. Llysiau wedi pydru, wyau drwg, bara wedi moldio. Roedd Gwalia yn bwyta unrhyw beth. Carddi yn fy mal. Carddi, dim dyniol. Bwytaodd Gwalia gymaint. Dechreuodd ei stumog frifo. A ni allai Gwalia chwydu. Ni allai Gwalia hyd yn oed godi gwynt. Ni all llygod chwydu, ac ni allant godi gwynt. Gormod o fwyd. Efallai y byddai'n ffrwydro. Help! Efallai y byddai'n marw. Roedd Medrod yn gyflym fel fflach, rownd y lle. Roedd Medrod yn hoffi mynd hela am de. Roedd Medrod yn hoffi'r castell godidog, a'i hoff bryd o fwyd iddo ddal oedd pethau oedd yn rhedeg, pethau bach fel ti. Mae dal llygod blewod yn sbort a sbri. Gwych! Ond roedd Gwalia wedi diflannu yn barod mewn cwmwl o ddrewdod. Gall llygod ddim chwydu neu godi gwynt, ond fe allan o dorri gwynt. Esgusodwch fi am dorri gwynt.